Dobrodošli u još jedan video. Evo nas u Vojnu. Napravili smo jedan montažni objekat 58 metara kvadratnih. Još neke sitnice se završavaju i to je to. Evo, to je nešto novo iz naše ponde što mi radimo. Znači ključ ruke, montažni objekat, montažne kuće. Evo ovako to izgleda unutra. Ovdje imamo kuhinju i dnevni boravak. Evo ovako to izgleda. Pedeset osam metara kvadratnih. Ovdje lijevo imamo jednu malu sobicu kao dječja ili office soba. Znači kancelarija ili dječja soba, zavisi kome zašto treba. Drugo lijevo imamo kupatilo i ovdje pravo imamo veliku spavaću sobu. Sve je to stalo 58 metara kvadratnih. Ovo je kupatilo koje se završava još neke sitnice i to je to. Montažni objekat 58 metara kvadratnih.